BJP party bai, CPM, Congress, kebo bai chini sotru kwrwi, chini bubagra sabo bani kokya. Kintu chwng nitigotoni sotru, nitigotoni lorai, chwng CPM Congress bai lorai ya, takhurok chwng BJP bai lorai ya, chwng onnai ni birudde lorai khainai. Chini manthai bai chwng lorai khainani nangnai agami dino takhurok. Karon chwng naikha, bibhinno election o, bibhinno nirbachon o, jora montri ni prolobon phunugwi, jora tini MLA ni prolobon phunugwi, party ni pod no prolobon phunugwi, bibhinno somoyo tini manthai no begat khlainai, tini bibhinno political party rok takhurok, CPM Congress rok bana obo manya takhurok. Tini bobisot, tini generation, tini phainai chwrairok, tini mukumu hukumu no binosto khainai, tini ei political party, chwng oboni bagwi party hinyawi CPM Congress, tini BJP hinyawi chwng tini thansani mario bubagrani logio phaiwi chwng agami dino bubagrani Greater Tipraland no chwng success khainani nangnai takhurok. Oboni bagwi oneke proshno khaio takhurok, Greater Tipraland bahai khe wngnai? Greater Tipraland oboisoi wngnai. Ang tini oro sana nangkha, o tini ang no saka, tini BJP ni kok bai, BJP ni note bai, ang saka, Ongso Tripura totkalin ADC ni opposition leader tongo, bortoman kwcham Mukhyamantri Biplab Kumar Deb ni netritwe bai, Golaghati Bidhan Sabha kendro o, tini ang kaisa sabha sai rikha, Greater Tipraland kokhono manya, abo BJP ni kok se takhurok, ani kok ya, Greater Tipraland chwng mannai. Tini Assam no swbaiwi, tini Assam rajyo no swbaiwi tini Meghalaya jodi swnam mano, tini Assam rajyo no swnamwi, tini Mizoram jodi swnam mano, Assam rajyo no swbaiwi tini bibhinno state jodi mankha hinkhe, tini Arunachal Pradesh, Assam swbaiwi Arunachal Pradesh wngkha hinkhe, keno chwng Tripura rajyo no tini odhikar ni bagwi, tini power ni bagwi chwng Greater Tipraland manliya wngnai takhurok, chwng oboisoi mannai, chwng kwrak khlai samung tang rwnai nangnai takhurok. Tini ang tini kisa kok bisingtwi ani kok pai rwnani chesta khlainai takhurok, jara buma bupharokno ang sana muchungo. Goto Bidhan Sabha nirbachon ni ageo ang BJP ni neta tongmani ebong BJP ni MDC wngwi 5 nong Samru constituency o tini 5 nong ADC asono ang prarthi rwui tini o party Tipra Motha party no porjonto porajito khlaiwi sara Tripura rajyoni joto ADC elakani jotoni MDC ni jotoni naikhe kwbang kuk bai vote kwplai khlai ang phaimani keno tini ei Tipra Motha phainani nangkha takhurok. Ang norokno tini obono kokno kisa kisisani kok bisingtwi ang norokno tini poriskar khainani naio takhurok. BJP party je borokno batpar khlaio, BJP party jumla, BJP party gorib rokno protarona khlaio, BJP party kormochari rokno protarona khlaio, BJP party bekar rokno miss call rwui chakri rwnai hinwi sago. Ang tini sana naio, BJP party Tripura Pradesh ya, Delhi porjonto miss call rwui chakri rwmanya takhurok. Keno aski bekar rokno tini miss call rwui chakri rwnani bagwi kok sago. Sara Tripura rajyoni kormochari rokno tini kormochari rok kwbangma tongkhana. Kormochari rokno Saptam Beton Commission rina hinwi kok sagwi kormochari rokni vote adai khlaio takhurok. Gorib rokno regani mojri 340 taka khaina hinwi tini gorib rokni rega sromik rokni vote adai khlaio. Jokhon BJP sorkar phaikha, tini regani, rega kam khlainani jara rega sromik rok borok porjonto tini dino dui bar tini phutu ma bujago takhurok. Obo wngkha BJP ni sabka sath sabka bikas, obo wngkha BJP ni gorib ni unnoyon khlaimani takhurok. BJP rok gorib ni bagwi kichu khlaiya, BJP rok kormochari ni bagwi kichu khlaiya, BJP rok bekar rok ni bagwi kichu khlaiya. Borok dalal khlaiwi goto Bidhan Sabha nirbachon o Boitoroni par khlainani bagwi bibhinno jagao jubok rokno mobile free rinai, bridho bata rokno tini bridho bata 2000 taka rinai, omo hai protishruti riwi bwrwi rokno Beti Bachao Beti Padhao, Beti Suraksha Yojana, Nari Suraksha Yojana, bibhinno bhabe protishruti riwi bwrwi rokni vote nakha takhurok. Ang sanai BJP rok mohila rokni bagwi, bwrwi rokni bagwi, মহিলাদের জন্য কিচ্ছু করেনি ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার। বরঞ্চ আমরা দেখলাম এই দীর্ঘ বছর পর ভারতীয় জনতা পার্টি এই 5 বছরের মধ্যে সারা ত্রিপুরা রাজ্যের আমাদের মা বোনরা, আমাদের মহিলা বোনরা, tini bwrwi rok sara Tripura rajyo o montri ni bwsa theke suru khlaiwi, MLA ni bwsa, tini boro boro BJP ni neta, tabok tabok neta, kedar bahini, bike bahini, nari nirjaton zero theke suru khlaiwi, 60 bosor ni bridho porjonto tini rape khlaijakha tini BJP sorkar ni amolo. Ang tini sanai, BJP party kuno Beti Bachao Beti Padhao hiya, borok khe sabo Beti Takao Beti Pakrao. BJP ni Beti Bachao Beti Padhao khe, beti tokao, beti pakrao. Borok beti se naituro, bwrwi rokno se naituro tongo takhurok. Police kuno asami greptar khlai maya takhurok. Police no prashasonik porinoto khlaikha. Obo tini phol, obo tini BJP ni sabka sath sabka bikas takhurok. Oboni bagwi ang kisisa jora bisingtwi norokno sanani muchungo takhurok. BJP agami dino kormochari ni vote manglak. BJP agami dino rega mujuri rokni vote manglak. BJP agami dino britto bata, bitoba, bikolongo bata rok bai, bikolongo ma bun rok bai tini protarona khaijak. Tini 2000 taka bata rwui sara Tripura rajyo prai 1.5 lokhadik borok britto bata, bikolongo bata cancel khlai rwnai Bharatiya Janata Party sarkar. Sei bikolongo ma baba rok, sei bikolongo jara dristihin jara tongnai jara britto ma baba rok agami Bidhan Sabha nirbachono Tiprasani je bario Bubagrani netritwe tini Tipra Mothano vote rwui BJP no tini borok sao ei Tripura rajyoni utkhat khlai rwnai Tripura rajyoni jati upojati ongsoni ma bun rok. Kaje takhurok ang tini bisi kok saliya, norokno jotono tai waisa jara oro phai.